тоба ю, новкъа йолуш, ХьаьжцӀа баха ниет дина, вай дӀабахана буха дӀакхаьчна болчарна тӀаьхьа тӀебевллаш бу. ТӀаккха тӀедогӀуш долу денош, герга догӀуш долу денош муьлханаш ду аьлча, тӀаккха Ӏарафат де, хьаьж дехка а дихкина Ӏарафат де, тӀаккха Ӏийд де, гӀурбанаш деш долу де, денош, Минахь совцуш долу денош герга догӀуш ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара денош муха дийцина хьуна аьлча, кхидолу денош Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деза денош дийцина, амма окху 10 дийнахь чохь Элчано аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, вай даккхийдан дезаш, вайна боккха болх хета безаш, вай дицдан дезаш доцуш, вайна даимана цуьнца цхьаьна вай Ӏамал еш хила дезаш долу денош ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисо хаахойта иза. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа денош ма дац хьуна Далла дукха дезаш, Далла гергахь деза долуш, окху 10 дийнал а аьлла. ХӀара 10 де Зилхьиджат бутт бу, хӀара болабелларг. Окху 10 дийнал а деза денош, Далла дукха дезаш долуш, денош дан ма дац хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа Элчан асхьабаша хаьттина Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деза денош ду хӀорш дагарлуш дерш 10 де аьлла, Элчано хьахдина, цхьана асхьабо хаьттина Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай Делан Элча, Делан некъахь ара а ваьлла, гӀазоте вахана волуш волчу догӀуш долу денош, царал а деза дуй уьш аьлла, царал а деза ду уьш аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дин гӀаттош, Делан дин айдеш, Делан дин даржош, Делан дин гӀо деш, бусалба дин, Делан дош лекхадеш, деш долу гӀазотал а, цо беш болчу, оццул беза болчу балхахь араваьлла лелаш волу иза, цо догӀуш долу деношал деза ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара 10 де. Цундела бусалба нахана боккха хаа волуш де ду иза, денош ду хӀорш. Цундела бусалба стаго терго езаш ерг хӀун ду, тахана ХьаьжцӀахь боцуш болчара уггар чӀогӀа тергам бан безаш дерг, окху чохь, окху деношкахь Ӏамал дукха яр, окху деношкахь марханаш кхабар, окху деношкахь вовшах къинтӀера бовлуш хилар, вочунах дохко бовлуш хилар, кхин вониг дийр доцуш тоба деш хилар, иштта Дала деза денош дахкийна хилча, тоба Далла дукха дезаш. ТӀаккха уггар деза де, массо а ша де даьккхинчул тӀаьхьа, уггар деза де денош юкъахь Ӏарафат де ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏарафат де, вайн массарна а ма хаъара, Ӏарафат деза де ду хаза нехан чӀогӀа. ТӀаккха иза вай Адам, вай да, адамийн массеран да хила волу, адам шех хьадаьлла хила волу Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Иза вай нана хила йолу Хьава вовшах кхетта лам бу иза. Цундела оцу меттигахь шиъ Дала дуьнен чу доссинчул тӀаьхьа, дуьнен чу даьккхинчул тӀаьхьа, оцу меттигахь Дала масех 100 шо даьлча вовшах кхетта аьлла дуьйцуш ду жайнахь. Цундела и шиъ вовшах кхетта лам хилча, уггар хьалха адамийн дахар доладелла меттиг ю иза, хӀунда аьлча и шиъ вовшах кхеттачул тӀаьхьа доладелла адамийн дахар. Адамийн даржар оцу метта доладелла ду, адамийн дуьнен чохь сацар оцу метта доладелла ду, Ӏамал-Ӏибадат адаман даржадар доладелар Адамигахула, Ӏалайхиссалам, Ӏарафат де доладелла ду. Цундела чӀогӀа боккха болх бу иза бусалба стагана. Тахана Ӏарафат де деза хилар муха ду? Ӏарафат де Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «الحج عرفة» аьлла билгалдаьккхина шен бусалба нахана боккхуш болчу кхаахь. И хӀун кхаъ бу аьлча, хьаж деш волчунна хьаж кхочуш хилар Ӏарафат ду хьуна. Ӏарафат тӀе кхиъний иза, Ӏарафат тӀехь сеций иза, хьаж къобал хир ду цуьнан, хьаж белхаш Дала къобалбийр бу цуьнан. ТӀаккха Ӏарафат тӀехь сецна хилча, и хьаж цунна къобалдина хилча, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». ТӀаккха хьаж мабрур, иза къобалдина хьаж ду, Элчано хьахдина, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала ма де бохучунах ларвелла, Дала ма де бохучунах шен мотт ларбина, Дала адамашца дов ца латтош, адамашца къовса ца луш, хьаж цӀа вахана заман чохь и гӀиллакхаш лардеш, оцунна шен дегӀ оьздангалла гайта а гойтуш, уггар хьалха Далла хьалха гӀиллакхе а волуш, цунна тӀехь шен гондахь болуш болчу нахана гӀиллакхе а волуш, чекхволуш волчунна Дала хьаж къобалдина лоруш ду, и хьаж белхаш чекхдаьлча. И хьаж динчарна Дала ялсаманин кхин бекхам бац цунна аьлла. Цундела Дела доккха дика ду иза, Ӏарафат тӀе кхача а кхаьчна, хьаж оцу меттигехь бен къобал хилча дац. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаж цӀа баханчарна массарна кхаъ бу-кх иза. Вайна а бу-кх и кхаъ, церан хьаж къобал хилар. Шен нанас, дена ма-варра, къинойх цӀа а велла цӀа вогӀу аьлла, Ӏарафат тӀе а сецна, хьаж дина цӀа веана волуш волу стаг. Дала ма де бохучунах ларвелла. Цундела и санна белхаш хьажошна а хуьлуш хилча, вай цӀахь болуш болчу, хьаж цӀа бахаза болуш болчу нахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна санна дика дитина-кх вайна, хӀара 10 де вай лардича. Ва 10 дийнахь чохь вай Ӏамал сов яьккхича, Элчано аьлла хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана шарахь кхобуш долу марха санна, дӀанисло боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнца нислуш ду хьуна оцу дийнахьа, 10 дийнахь чохь марха кхабар. ТӀаккха цхьана шаре нислуш хилча, окху 10 дийнахь чохь кхобуш берш бу, кхаба ойла еш бу, тӀаккха цхьа де цара кхаьбча, шарахь марханаш кхаьбна санна, мел хуьлуш бу царна. ТӀаккха оцу деношкахь еш йолу Ӏамал, кхечу деношка хьаьжча, 700-не Дала сов а йоккхуш, 700-не хьала а йоккхуш, дукха а еш, иштта и дика болх бу. Оцу дийнахь муьлха дика а дина волуш волу стагана Дала хӀунда долу шен совгӀат, шен дика, и Ӏамал дебор ду-кх цунна, доккха хуьлуш долу совгӀат. Цундела вай Ӏамалш кӀезгеш ду вай, вай Ӏамалшца ледарлонаш ю вайгахь. Цундела хӀокху деношкахь шен ницкъ кхочу барамехь дика хӀума бохуш дина муьлханиг ду, муьлха дика а аьлла оцу меттигехь Элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусулба стагана дика дош алар, бусулба стагаца юкъаметтиг таяр, маслахьате вар, тӀаккха бусулба стагана шена дина долу зулам дитар, тӀаккха и зулам дечу заман чохь шен хилла йолу ойла, ша дина долу зулам хаа а хиъна, зулам динчунна дохко валар, и шена нах къинтӀера бахар, тӀаккха дика болх беш оцу нахана хилар, Делан дуьхьа и хӀума цкъа а цкъа шайга ца далийта алий, муьлхха а вон хӀума ца дар, ният деш, иза а дика лоруш ду, нахана юкъа маслахьат дар дика лоруш ду, нахана юкъа деш долу барт бар дика лоруш ду, беш болу барт дика лоруш бу. Цундела дерриге а муьлхха а ахь деш долу дика, Дала хьуна цунна дуьхьал 700 ахь дина долу дика санна дӀаяздеш ду. Цундела бусулба стагана цӀахь волчунна, хьаьжцӀахь волчу волчунна доккха совгӀат ду иза. ТӀаккха иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриг деношкахь дийцина хилча, муьлха Ӏамал йича бакъ дара те аьлла хаьттича, Элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика Ӏамал хьо еш хилча, иза субхьаналлахӀ олуш, Дела цӀанвеш олуш долу тасбихь ду хьуна, субхьаналлахӀ ду хьуна, алхьамдулиллахӀ ду хьуна, Аллаху акбар ду хьуна, цуьнан царна хӀоттийна ла илаха иллаллахӀ бохуш тахӀлил ду хьуна, тӀаккха Дела хьахор ду, и дерриге а чулоцуш, Дела хьахор ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дела дукха хьехавелаш, Элчане Дала хаа хаийтина, хьаж деш болу белхаш муха бу хоуьйту заман чохь, Минахь хьакхаьччу заман чохь оцу меттигахь Дела хьахош, денош ларалаш аьлла, иза гӀурба дина денош хьадоладеллачул тӀаьхьа, иза айяму ташрикъ олу царах, гӀурба деш долу денош ду уьш. Оцу деношкахьа, билгал долуш долу деношкахьа, Дела дукха хьехавелаш аьлла, Къуръан чохь Дала вайга аьлла, хьаьжцӀа болчаьрга. Ткъа вай цӀахь болуш болчу, хьаьжцӀа бахаза болчара вай а Дела хьехор, тасбихь дукха дар, зикар дукха дар, шийгара гучудаккха дезаш ду. Тахана и берриге болх цо лелош хилча, Дала цунна дика совгӀат кечдина хилча, кху Ӏарафат дийнахьа, хьаьжцӀахь воцуш волчо лело дезаш долу гӀиллакхаш муха ду, и Ӏарафат де Дала дездина де хилча, вай Адам, Ӏалайхиссалам, Хьава вовшах тоьхна де хилча, оцу тӀера схьадоладелла ислам дин, Дела декхар, Дала ша цхьаъ вар, адамашка даржор, дерриге а ша дукха везар, шен лайш ша зуламне ца хилар, хьабелла болу берриг хаамаш оцу меттигара хьаболабелла бу. Цундела и Ӏарафат де дезалар агӀо кхин а хӀун ду хьуна аьлча, оцу дийнахь йина йолу Ӏамал тахана еза хилча, цуьнан царна хӀоттийна кхин гӀиллакхаш ду. И хӀун гӀиллакхаш ду аьлча, оцу дийнахь шен мотт вочу хӀуманах лар а бина, оцу дийнахь шен бӀаьрг хьажар лардина, оцу дийнахь нахаца юкъаметтиг ларъеш, чекхваьлла хир волуш волу стагана, и вочунах ларлуш, и чекхваларна, кафарат ду цуьнан иза боху, Ӏарафат де чекхдаьллачул, важа Ӏарафат де кхаччалц аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏарафат тӀера важа Ӏарафат де кхаччалц аьлла. Цундела цӀахь болчу нахана иштта доккха совгӀат ду-кх иза. ХӀунда аьлча ша цӀахь волушехь, цхьанне цо беш болу хьаж белхаш беш лелаш вац иза, цӀахь шен паргӀат Ӏаш ву иза. Цундела и шен мотт, шен дегӀ, шен дегӀаца долу гӀиллакх цо лардеш, и чекхваьлла, нахаца юкъаметтиг ларъеш, оцу дийнахь и чекхвалахь, и дика ду цунна яздеш тӀаккха. Иштта цхьа совгӀат ду, Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна, хьахийна хьадисехь Элчано аьлла аьлла заман чохь, Элчано дӀадахана долу шарна кафарат ду иза, тӀедогӀун долу шарна кафарат ду иза Ӏарафат де аьлча, оцу меттигехь Ибн Ӏаббас аьлла, Дела реза хила цунна, боккха а бу шуна, оцу Элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадахана долу шарна кафарат ду шуна къиношна бохуш хилча, тӀедогӀун долу шарна кафарат ду шуна къиношна бохуш хилча, оцу тӀедогӀун долу шар чохь и кхаьбнарг дийна хилар, дуьнен чохь вехаш хилар, иза кхаъ бу шуна аьлла Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна. Цундела оцу дийнахь марха кхаьбча, тӀедогӀучу шар чохь марша волуш, дийна а волуш, Ӏамал а еш, шен лелалло шийгара йоьжнарахь, цунна кафарат долуш хьавогӀур ву иза. Нагахь санна оцу дийнахь кхаба могушалла йоцуш висинчунна Делан къинхетам боккха бу, цундела и тӀедоьжна марха дац иза, кхабар дезна марха ду иза, оцу дийнахь цо шен ницкъ кхочу барам лардичахьана. ХӀара 10 де марханаш кхобуш ша чекхволуш волчо, чекхваьлча доккха дика хьаоьцуш ву и шена, йоккха ял хьаоьцуш ву и шена, И исс де Ӏарафат тӀекхаччалц итталгӀа де дуьйцуш дерг муха ду хьуна аьлча, иза Ӏийд де ду. Ӏийд дийнахь вовшахкхеттале хьалха, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа яам ца юуш, цо ният деш дина а доцуш, яам ца юуш, и Ӏер, иза а марха кхабар лоруш ду вайн суннат долуш. Цундела Ӏийд ламаз даллалца хӀума ца юуш Ӏер суннат ду, цу меттигахьа и ял цунна хьакхочур йолуш ю. Цу Ӏийд дийнахь хиндерг хӀун ду? Ӏийд дийнахь Ӏийд ламаз ду. Ӏийд ламазе хьалхе Ӏийд ламаз дар мела бу, гӀурба дан нах кхиийта. ТӀаккха цундела хьалхо Ӏийд кхайкхор ду вай Дала мукъалахь. Цундела оцу меттигахьа Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа деш гӀурба ду, гӀурбан урс хьакхар ду. И гӀурба дер муха ду хьуна аьлча, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамаран Дала шен кӀант ИсмаӀил царна зе а зуьйш, оцу заманчохь ислам дин ИбрахӀимах хьадеана долу дела, вайна боккха некъ бу иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къобалбина хьаэцна болу некъ бу цуьнга хӀаллакьхуьлу. Цундела и ИбрахӀиме хьагучудаьлла коьрта мах бу и бинарг. Къурбан олу цунах, дар герга вар, герга веш йолу Ӏамал яр бохург ду иза, мах бар бохург ду иза. Цундела ИсмаӀилана урс хьакхар агӀо меттигахь Дала шена шеца шен дукха везаш хилла волу, шен Халилуллах аьлла, шен доттагӀа ву аьлла ИбрахӀиме, ахь йина йолу чӀагӀо хӀинца кхочушъе, и чӀагӀо кхочушъе де тӀедеана хьуна, шен дуьхьа тахана урс хьакха деза хьайн кӀантана аьлла, оцу меттигахь Дала цунна аьлла хаам, Делигара хаам хилла цунна, иза Дала ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен дукха везаш шен лай волу дела, шен пайхамар волу, шен ваийтина элча волу дела, адамашка пайхамар волу дела, зуьйш делла хилла иза. Иштта оцу меттигахьа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамар шен кӀанте ИсмаӀиле, шена гӀенах урс хьокхуш гӀан гина шена аьлча, оцу меттигахь ИсмаӀило ИбрахӀиме шен дега аьлларг, ИбрахӀим пайхамаре аьлларг хӀун ду? «يا أبت افعل ما تؤمر». Хьайна Дала дина долу амр дина долуш хӀума хьаде ахь. «ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Со карор ма ву хьуна, Дала мукъалахь, собаринчарах карор ма ву хьуна ша, аьлла ИсмаӀила шен дега. Цундела тахана Делан дуьхьа деш долу хӀума, дозалла, Делан дуьхьа беш болу мах, и мел боккха бу, Дала муха зийна ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Тахана массо а агӀор шен дегӀаца хьо хьайна оьгӀазло тӀееача, вайн гуш ду-кх дуьнен чохь лаьцна долу хьал муха ду, ша валар стагана бен ца хета-кх, ша валар, ша велча а бен ца хета-кх цунна. Цу меттигахь ца хетачу зама а еана, оцу меттигахь хууш дерг хӀун ду, Дала хьайн дегӀ лардар, хьайн доьзал дукха безар дерриге а гучудолу хьуна оцу дахарехь. Шен уггар дукха дезаш долуш долу хӀуманца мах бе аьлла Адам, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамар Дала зийна хилла-кх шен кӀантана урс хьакха аьлла. Цундела оцу кӀанта шен дега аьлларг хӀун ду? Дайна муьтӀахь хилар гучудоккху цо. Дас шен кӀантаца мах бар гучудоккху оцу меттигахь, Делан дуьхьа деш долу хӀуманца. Меттигахьа ИбрахӀимна хьалха кӀант да бохуш долу юкъаметтиг гучуйоккху Дала оцу меттигахь. Вайна тахана тергам бу иза, вайна тахана доккха масал ду иза. КӀант шен дена муьтӀахь муха хила веза, Делан дуьхьа деш долу Ӏамал дас муха хилийта еза, хьагойтуш ду иза оцу меттигахь. Цундела и де доккха де ду, Ӏийд де. Иштта ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, уггар шена дукха дезаш долу хӀуманца мах беш, доладелла де ду иза. Цу меттигахь Дала тӀаккха цунна кечбина хилла болуш болу уьстагӀ баийтина. Шена кари хьо хӀинца, шена хии, ахь Делан дуьхьа деш долу хӀума а хии, хьайн ваӀдангахьа, хьайн чӀагӀонгахьа хьо бакъ хила хьуна, ИбрахӀим, хӀинца. ХӀинца ша хьуна деана хӀара совгӀат ду хьуна аьлла, ба беана, уьстагӀ беана, Дала ка а балийна цу меттигахьа, ялсамани чохь дукха латтина а болуш, масийтта бӀе шарахь, 300 шарахь латтина болуш уьстагӀ ка а беана, оцу меттигахь гӀурба а дина. Оцу метта доладелла ду гӀурба. Оцо хоуьйтуш дерг хӀун ду? ГӀурба дар цхьаммо ваха а воьдий, хьан волахь, суна гӀурбан урс хьакха, хьан волахь, ахь хьакха бохуш йолу агӀо дӀаяккха йиш ю цу юккъера. ХӀунда ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам, шен кӀанте шега урс хьакха аьлла, иза оццул чӀогӀа доккха хӀума ду иза, оцо гойтуш дерг хӀун ду аьлча, урс хьокхуш волчо гӀурбан уггар хьалха ша урс хьакхар деза дуйла хоуьйтуш ду цо. Ша гӀурбана урс хьакхар деза дуйла хоуьйту цо. Цундела иза а ларъян деза, цхьаьнга де аьлла, кӀелхьара ца волуш, уггар хьуна дукха дезаш долу хӀуманца Дала ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамар зийна а хилча, цу меттигахь хаийтина ду-кх вайна, ша урс хьакхар деза дуйла. Урс хьакхар деза ду, и мах бар деза ду, оцу дийнахь, оцу Ӏийд дийнахь уггар Дала дукха езаш йолу Ӏамал ма яц хьуна, гӀурбан урс хьакхарал цхьа а Ӏамал ма яц хьуна аьлла. Цундела гӀурбан урс хьакхар оцу дийнахь уггар еза Ӏамал ю аьлла, Ӏийд дийнахь. Веза волчу Дала оцу тӀехь и вай бусулба динехь долуш долу и хаза гӀиллакх, и бусулба динехь долуш долу хаза мах, бусулба нахана цунах кхача а хуьлуш, бусулба нахана цунах терго а хуьлуш, бехаш болчу нахагара цунах терго кхочуш йолуш, таро йоцуш болчарна, Веза волчу Дала и Ӏадат, бусулба динехь долуш долу и хаза гӀиллакх, и хаза суннат леладан Дала ийман лойла вайна, Дала оцу гӀиллакхехь чекхдовла Дала кхетам лойла вайна. Тахана Лера хӀара 10 де лару ма деза, тергам ма беза, шен чохь дика Ӏамал еш, шен чохь марханаш кхобуш, лело тӀедогӀучу заман чохь Дала паргӀато латтойла вайна, веза волчу Дала хӀара дерриге а хӀара паргӀатонна Дала бахьана дина хила волуш волу Ахьмад-Хьаьжа Дала декъала войла, Дала оцу дезачу дийнашкахь Дала даржехь лекха воккхийла иза. Тахана хӀара болх вайна беш, аьтту беш хила волу вай паччахь Дала Ӏалаш войла, веза волчу Дала могушалла латтойла цунна, Дала ислам динехь, ийманехь беркате войла веза волчу Дала, шена, шен нахана, бусалба нахана, вай махкана веза волчу Дала. Дала тӀаьхье беркате йойла.